So jɛn ta̱a̱dɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ a thar ram mi diɛɛr kä kɔn i̱ diaal. A thar ram mi diɛɛr. I̱ yɛ gua̱a̱th ti thi̱n cu diɛɛr. Cam ni kuändu kɛ biɛt, cam ni kuändu cu diɛɛr. Ma bi rɔ la̱a̱t ɔ, bi rɔ la̱a̱t, bi luny jɔk ɔ nyɔk, bi rɔ la̱a̱t ɔ. Ɛ bakɔ la̱a̱t i̱ ciɛ maarä. Bakɔ la̱a̱t yɛ. Ma bi rɔɔdɛ la̱a̱t ɔ, bi rɔɔdɛ la̱a̱t, bakɔ la̱a̱t yɛ, cakɔ bi tɛk yɛ. Ma bakɔ ŋa̱c ɛ kɔn gaatkun i̱ lɛ rɔɔdɛ. Kɔn gaatkun ma bakɔ ŋa̱c ɛ wä lɛ rɔɔdɛ. A bakɔ ŋa̱c i̱ lɛ rɔɔdɛ, yɛ tɛmɛ cakɔ liŋ i̱ lɛ rɔɔdɛ. Ɛ bakɔ la̱a̱t yɛ, cakɔ bi biɛt kɛ jɛ. Mɛ bi rɔ la̱a̱t ɔ ci nɛ bi biɛt kɛ jɛ, ciɛ ɣän cä ni biɛt kɛ jɛ. I̱ yɛ mɛ ba ŋa̱c ɔ ci rɔ la̱a̱t kiɛ mɛ ba ŋa̱c ɔ wee lɛ rɔɔdɛ mɔ cä ni biɛt kɛ jɛ ba la̱a̱t jɛ. So jɛ ruac diɛ kuën yɛn ɔmɔ i̱ yɛ gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. So please. Ruac in ca kuɛn ɛ bia kɛl media. Admin in ciɛ puɔth ŋa̱c ɛn ɔ puɔ̱nydɛ. Te na ko ba go̱r bä. Bɛ lat agɔaa. Bɛ ruac ni thi̱n agɔaa bɛ lat. I̱ ŋum lätdä mi ce̱tkɛ mɛ naan kɛ jɛ. Kɛ ŋa̱c kɛ jɛ ciötdɛ already. Jakä ɣä. Ram mi puɔth juɔ̱ɔ̱r kä bia kɛl media. Ta̱a̱ kɛ ciötdɛ already mɛn gua̱a̱th tëë thi̱n ŋa̱cɛ jɛ. So bɛ latdɛ, bɛ latdɛ gɔaa bi na ruac kɛ jɛ, bɛ latdɛ gɔaa. Kä mi jɛn capdɛ ɛn ɛmɔ bɛ jiɛɛn kä Köpɛ. Ɛn admin duŋ bia kɛl media mɔ. Bɛ jiɛɛn kä Köpɛ. Ŋa̱cɛ gua̱a̱th tëë thi̱n ma gua̱a̱th tɔ̱c thi̱n. Ŋa̱cɛ kɛɛliw ca coordinate. I̱ yɛ gua̱a̱th tëë thi̱n ŋa̱c kɛ jɛ kɛɛliw te ca coordinate. So bɛ latdɛ gɔaa. Either ba ko̱r ben kä Jubɛ. Ko ɛ ram ma, ɛ ram kɛl kä kɛn ɛ jɛn ti naŋ kä kɔn. Ti thok malum ni wär kɛn ɛ cäŋ däär. Ma ram mi däk dee ŋut te kɛn ɛ ni ti pay käp kä yuay bakä mi naan. Tin ji̱ security rɛydan ti la ji̱ kumɛ däk dee ŋut kɛ. Thilɛ däk kɛ. Thilɛ däk kɛ. Dee jiökni yɛ juay ja pinydan fully 100%. Ɛn puɔ̱ny yuay. A thara mi diɛɛr ti diaal kɔn kɛ ka̱a̱cnɛ. Kä bia kɛl media. Yuay ja pinydan fully, ja pinydan. Mi wee täämi tuɔɔk, a bi täämi tuɔɔk, a bi täämi tuɔɔk, a bi täämi tuɔɔk. So ba la̱r yɛ. Yuay fully, yuay ja pinydan. Ja piny SPLM, SPLA-IO. Kumɛ kɛɛliw jakä yuay te kumɛ la kumɛ IO kɛɛliw. Naath ka kɔn naath ka juɔc kɛ naanɛ. So jɛ ruac dee kuën yɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. I̱ yɛ ram ben kɛ nieth ɔ. I̱ yɛ ram ben kɛ nieth ɔ. Mi jiök na ci nɛmɛ tɛnɛ, ci nɛmɛ tɛnɛ. Please. Nyin media dee kɔn. La dee mɔ na dhɛ gɛnɛ. Ɛ cikɛ ji̱ bia kɛl media diaal. Kä ŋä thiɛ ji̱ bia kɛl media. A gar kɛl kä ruadɛ. Ya. A ram kɛl kä ruadɛ. Kä bia kɛl media. Cikɛ kɛn diaal. Pathai, thilɛ kumɛ mi a thi̱n. Mɛ te kɔn ruacɛ te. Kumɛ min te Pathai, ci Pathai cua thiaŋ. Kumɛ ci Pathai cua thiaŋ. Cɛ rɔ mat kɛ min te kä tiam, mɛ niɛn kä tiam. Ni te ba Pathai bɛ cuɔth, cikɛ puɔt, cikɛ put kamä ka wäär kɛn lɔw thiaŋ. Mɛ ci kɛn cuɔth, cikɛ jiɛn, cikɛ ni wi̱c. Mɛ ci wä kamä ka wäär kɛn lɔw, ci gatdä kɔn ka guɔ̱ɔ̱th thiaŋ. Ci na yiëth ɛ ko̱r mi tɔt. Ca ŋuɛ̈ni diaal jiök riet rɔ luɔ̱nyɛ jɔk. Mëë ca ŋuɛ̈ni diaal jiök bia luɔ̱nyɛ jɔk, riet rɔɔdun. Luɔ̱nyɛ jɔk. Cua kɛ päl. Ɛn thiaŋ kɛn gatdi, te la gatdi kumɛ, gatdi ja̱a̱ni. Ca kɛ päl. Kamä ga wäär kɛn lɔw. Thiaŋ kɛ wäär. Tëë te Pathai, tëë ci Pathai cuath. Ca päl kam ga wäär kɛn lɔw. Min ca kɛ päl kam ga wäär kɛn lɔw, ca ŋuɛ̈ni jiök riet rɔɔdun. Ɛ ko̱r ko̱r. Cuarɛ jɛ yär. Ko̱r ba kap. Ɛ gɔaa. Okay. Min daan kɛ cäŋ däär ca rɔ ku mat kɛn diaal. Mëë te kamä ga wäär thiaŋ ɛ bä Pathai bɛ cuath kɛn mëë niɛn kä tiam. Cɛ rɔ ku mat kɛɛl kɛɛliw nɛn. Min cɛ rɔ ku mat kɛɛl kɛɛliw nɛn. Jɛn gua̱ kua mbuc thi̱n. So min cɛ rɔ ku mat kɛɛl kɛɛliw nɛn, cɛ rɔ ku mat kɛɛl kɛɛliw, cɛ rɔ ku mat kɛɛl kɛɛliw nɛn. Cɛ rɔ ku mat kɛɛl kɛɛliw. Jɛn gua̱ kua la mbuc thi̱n. Kɛ kɔn jiɛn kɔn ɛ mam kɔn kɛ piny. Ku kɔn a mbucuni kɛ. Ɛ te mänä kɔn racɔ. Gatdä kɔn ka kɔn nath, ka kɔn nath ɛ te mɛ ta̱a̱ kä lay. Mɛ ta̱a̱ kä lay. Mɛ bä kulɛ ben kä lay ca nyɔk kɔn päm. Cikɛ jiök gatdä jɛn ɛ terini. Ɛŋu ci jɔɔcɔ ca wä gatdä kɔn kɛn ɛ kɔn nath. Kan ɛ juucä nath. Nath cakɛ riaw kä dɔɔr. Nath cakɛ riaw kä dɔɔr. So yiëë gua̱a̱th ti thi̱n, yiëë gua̱a̱th ti thi̱n. Kunu cam ni jɛ. Ŋuak cɛ kän ci kɛn wen ɛn. Media cɛ riɛɛr wan wa̱a̱. Wi̱cdɛ bɛ cɛ lɛŋ thun dhup. Bä wä thuɔ̱k ruac kɛ kɛ ji̱ ri cieŋ. Bä puɔn ɛ gak bä ben kä media. Bä bɛ jiäk ni jɛ. I̱ ca gua̱a̱th mɛ kä. Bä kɛ jiök gaar, gaar, gaar la̱r ɛ thuɔ̱k gaar. Yɛn mi ca juc la̱r ɛ ŋä ca juc. Ɛŋu la buath thi̱n ɔ? Pay na juɔc kɛ. Ca na pay juɔc kɛ kä ɣöö ca ji̱ juɔc a buar. Ciɛ buar. Cɛ jiö lat ɛŋa thuɔ̱k. Pathai ka̱n käp ɛ kac kɛɛliw. Pathai ka̱n käp. Cä kɛ jiö yɛn biaŋä la thuɔ̱k. Yɛn cuarɛ ŋä naŋ jiɛ kac yɛ ko̱o̱tä la yɔ̱a̱t kä ŋäkä. Bä na wä jiök kɔn ka̱n kɔn joc. Wuni yɛn mi ca juc ma lar ŋä thuɔ̱k. Yio̱ŋ ŋä ca kɔn joc. Bä ram mi jun ŋä kɛ yɔ̱t kä. Thiec ŋä Joshua wec tëëdi. Ba jiök i̱ kɔn ca kɔn joc. Ca kɔn joc. Kalas. Bakɔ ŋa̱c kɔn gaatkun diaal te raar ti na gua̱nh te kɛn thi̱n ba ŋa̱c gaari ca kɔn joc ji̱ cɛ. Kä yɛn mi ka̱n kɔn joc gaat la̱t ŋä thuɔ̱k gaari. Media ni diaal ɛ kɛn ca yɛ joc. Ɛ lut ruac ca joc ci bia kɛl mi gaat la̱t ŋä thuɔ̱k. Ca ŋä jiök in thɛm rɛ kɔk rɔc ɔ. Wiper ni diaal a thar yɛn gak kä kuäär. Ca gak kɛn diaal. Kɛn wiper ni diaal i̱ ɛ wiper mi tekɛ yuay tä tin lät kɛn diaal ca gak. Kä min gakä kɛ kɛ jɛ. A ɣöö ri nath tɛkɛ ni thuk malum ni. Pan bakä wa dee yɔt mëë pen yɔt. Ci na yɔt ca na jiök bakɔ yɔt kɛ thak ɛmɛ kä bakɔ puɔt guamɛ. So kɔn bi̱i̱ni cu gar ti̱ti̱ ti la gar kumɛ cukɛ jiɛn thiaŋ. Mëë cikɛ jiɛn thiaŋ cikɛ jiɛn cukɛ bä tɔ̱ɔ̱c guayɛ ca lat pan. Cukɛ bä tɔ̱ɔ̱c guayɛ ca lat dee kulɛ bä lip thi̱n dee kɔn tɔ̱ɔ̱c thi̱n la gua̱a̱th ti ca̱r dan. Cu kulɛ bä tɔ̱ɔ̱c thi̱n. Mëë cakɛ jiök kä kɔn bakɔ bä tɔ̱ɔ̱c guay cua na bä lip thi̱n wi̱i̱ dee kɔn a buc thiaŋ. Mëë ca ŋäc inɔ kɛ ɣöö dee ni ciaŋ ram pɛl pɛl. Cu nɛ diaal withdraw. Cu kuäär na jiök kɔn te kɔn kɛ pa̱a̱r yɔk run waŋ thil ram wä ko̱r ko̱r ci kɔn bä kap yɔk run waŋ kɛ thaak diɔk pakä. Ban te pa̱a̱r kɔn diaal kɛ yuay. Kä ciɛ pa̱a̱r. Ciɛ pa̱a̱r. Tɛkɛ mi guic kɛn jɛ. Tɛkɛ ni te rɛy nath te ka̱n ŋa̱c. Ko mɛ yɛr ko̱r ka̱n ŋa̱c kɛn kɛ ŋa̱ni. Kɛn thok malum tɔ i̱ ŋak kɛn ŋak ka̱n ŋa̱c. Ko ŋuan a gua̱a̱k ko̱r. Ka̱n ŋa̱c. But tekɛ rɛy nath. Kä nyɔk rɛy nath tekɛ wiper ni ti kua use ko network ca gäk rɛy lɔk kɛɛliw. Thilɛ mu ruac kɛ na, thilɛ puɔn mu ruac kɛ na. Ruac ni na kɛ wiper ni. Kɛn wiper ni mëë ca kä bakä mi dan kɛn i̱ ti la thop kɛ thop kɛ läri. La jiök kɛ ja̱a̱ŋ i̱ bakɛ yiɛn gua̱a̱mɛ, i̱ bakɛ raar kɛ thaadi, i̱ mëë kɔ di̱t ka kui̱mɛ, i̱ gɔrɔn puɔth i̱ ja kui̱mɛ. So kɛn diaal, kɛn diaal, kɛn diaal, kɛn diaal ca käp bakä mi dan. I̱ yɛ raan ca käp. Cikɛ ruac kɛ thokdiɛn tin ca käp kɛ nhiam ca kɛ jiök i̱ bia ruac. Bia na la thuɔ̱k. So lat pekdun yɛn naŋ di rɛy nath yɛn ɛ la thuk bi läri ca rɔ lat kɛn diaal. Ɛ ŋak kɛ ŋak kɛ ŋak kɛ ŋak cɛn bi lɛ kuɛn yɛ ciötkiɛn. Kɛ gaa lɔkä. Cɛn bi la̱t ni yɛ ciötkiɛn. So cikɛ biɛt ca käp kɛ nɛ tɔ̱ täämɛ dee kɔk ruac jɔ ka yieenä. Ka yieenä. So ci na kuc yieenä nɛn ko ci rɛy na luaar ci rɛy na thɛr ram mi guiir guiir i̱ kɔn wi̱i̱ni. Ni ɛ kur rual min tɛ̈r yɛ jɛ tɛ̈r yɛ ko ci thɛr ram mi lar jɛ i̱ kɔn bi̱i̱ni. Ya ca käp kɛn diaal kɛn in la guiir kɛ läri. Tin ji̱ security tin te rɛydan tin ɛ kɛn ɛ kɔn thop kɛn ɛ ti läri ca kɛ käp kɛn diaal. Ba kä ma dan ca kɛ käp kɛn diaal jɛn kualɛ tɛɛr ko̱r ko̱r kualɛ ca dee tɛɛr. Ko̱r in tɛɛr kɛ walɛ ca dee tɛɛr. Ko̱r in tɛɛr kɛ walɛ ca dee tɛɛr. Ɛ nyɔk lur ruac kɔŋ in jiök yɛ mi naan. Lur ruac kɔŋ wä na jiök in nɛn. Ɛ ci ben kä live ci män kɔn cuŋ. Män kɔn yɛ lar gua̱a̱ cuŋ thi̱n. Ɛ duk mi naan. Ca kɔ rur kä duk ca kɔ jiök ruacɛ lar jɛ te ni kä yuay tä. So yuay ca käp kum. A lar yɛ. Thil kum miakä yuay män kɔn jiök ni kɛ tet kumɛ ruacɛ kä media. Jiök kɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Jiök kɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Yuay ca käp kumɛ. Kɛ lur ruac kɔŋ min bɛk jɛ kä media ɣöö ci ni̱n bärɔw te ca promise Puɔl Naŋ cikɛ pel. Ɛn pel ci pel kɛ go̱r jɛ bɛ lɔc Puɔl Naŋ bɛ kulɛ jakä tɛth. Kɛ ɣöö ci kacdiɛn ɛ ca̱ŋ ɛ cɛ bi lɛl. Ɛ jɛn ɛn yɛn ɛ nɛn ci wun mi cɔal kɛ lur ruac kɔŋ cɛ ben. Cɛ ben cɛ na bi jiök ga̱ri. Cakɔ käp rɛy cieŋ kɛɛliw. Ya. So ɛn kɛn ɛn nɛy ti kɔn ruac kɛn kä Duk Padiet. Kä Duk County. Ɛ Duk County mɛ dan mi ruac kɛn thi̱n. Kä Duk Padiet. Ɛn nɛy ti kɔn ruac. Ti kɔn kɛ ka̱a̱cni ciɛ yuay. Jiök kɛ kiɛ tet kumɛ lat jɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n yuay ca käp kumɛ. So ji̱ ram mi te yiɛ gua̱a̱th ti̱t thɔnɔ biɛ ŋa̱c ji̱ thilɛ yuay mi ca käp. Thilɛ pathai mi ca käp. A täämɛ dɔ̱ kɔk ruac ɔ. In unit in la unit kua̱r in te kɛɛl kɛ Wutɔŋ Liɛ kɛ Marial Gatluak kɛ Jɔk Luk Ba Yɛk in te kä yuay te in te kɛɛl a gatdi. So wiper kɛl ja̱ ɣɔ̱ŋä wiper kɛl mɔ jɛn kua̱c lɛ nöŋ läärä mɛ kualɛ bä la̱r yɛ te thi̱n. Wiper kɛl kä ruaadɛ jɛn lät kɛ na te gua̱a̱mi. Wiper kɛl kä ruaadɛ ca wiper ni diaal ca gak. Te ni wiper kɛl mɔ ɣɔ̱ŋä. Kä ci yiëë ran, ci yiëë ran min yɔ̱t thi̱n. Kä nɛy tin te thaarɛ wiper tin te thaarɛ tin ca puɔ̱nikiɛn connect cikɛ nɛy diaal. Kɛ ɣöö ca ŋa̱c rɛy na thɛn nɛy ti jiääk. So dee jiökni yɛ gua̱a̱th ti̱th thɔnɔ cam kun kɛ päl piny. Mi ji̱ ram mi te raar, cu länä Kampala du cu diɛɛr, mi ti kä Africa, ni na ji̱n cu diɛɛr, i̱ gua̱a̱th ti thon cu diɛɛr. Ɛ juay ɛ tämɛ, juay kɛɛliw tɛ pinydan. Ɛ juay kɛɛliw tämɛ. Jäl jiɔam mi te nhial lɔ. Juay mi te kɔn ruac ɛ te. Gaari kɔn diaal puɔth kɛɛliw, lɔc kumä kä kɛɛliw, wala lɔc kumä kä mi di̱i̱t. Ɛn lɔc kumä kä mi di̱i̱t. Ya rɛy rɛy a kä juay mi te kɔn ruac wäri, lɔcdɛ mi di̱i̱t kumɛ. Ca bap Nyabor jiök ja wurä. Kɛnɛ kɔn nath mi te kɔn ruac ɔ te. Kɛnɛ kɔn nath juɔc kɛ kɛ. Kɛn ci kɛn wä ben. Ci kɛn wä ben. So jɛn dee la̱r yɛn ɛmɔ i̱ yɛ gua̱a̱th ti thi̱n pal ni yɛ kɔn piny. Bia kɛl media ŋa̱rä da̱a̱n a dhol ɔkä kä Köpɛ. But cɛn ɛ bi jiök cal ciö dee dee. Kä cɛn ɛ bi jiök i̱ dhol ŋa̱rä kä Köpɛ. A biɛn ɛ kɔn ca ŋa̱c bä ba go̱r kɛ piny amäth ba la̱t commissioner duŋ Köpɛ authority. Te na thi̱n bä ba kɔr nit mi wa la̱t kɛ ba kuut bä ben kä Jubɛ ram kɛl mi näŋ na mi ram mi naan ram mi puɔth mi naan. So dha̱a̱t tɔ kɛ nit in kua ri̱n nhial kua direct jiök ri̱n nhial bä bo̱ŋni ram kɛ bä ben kä Jubɛ garɛ dan ŋa̱c kɛ jɛ. Mɛ gua̱n in thi̱n tɛ ŋa̱c kɛ gua̱n ti thi̱n bä ben kä Jubɛ kɛ kɛn nit näk na ji̱ cɛ. Ci ruac kɛ kumɛ kɛ piny kä la̱t kɛ ti ci rɔɔd yɛ lo̱. So cɔr diɛɛr mɛ bi tuɔɔkɔ ɛ bi rɔ la̱r nyɔkɔ ba bi la̱r yɛ wec gua̱a̱r. Ba bi la̱r yɛ. Ɣän mɛ ta̱a̱ gua̱a̱mɛ thilɛ puɔl ɛ wa̱th mi göörä cän go̱r puɔl ɛ wa̱th mi kun i̱ biaŋ i̱ follow i̱ biaŋ wä lɛl i̱ biaŋ wä lɛl. Ɣän ba bi la̱r yɛ mi tuɔɔk dhɔran. Ɛ ɣöö iŋu mi la̱r rɔɔdɛ. Piny cieŋ gua̱a̱m mi jɛn go̱o̱rä ba bi la̱r yɛ. Kä yɛ gua̱a̱th ti thi̱n ɔ biɛ ŋa̱c dhɔran malɛ. Gaat kɔn mal kɛn walɛ ci Kuoth cɛ pal a liŋ pal la pal a kɔn i̱ ciɛŋ ci Kuoth kɔn ka̱m juc canɛ kɛ juc canɛ ka̱m bucu canɛ kɛ juc juc in di̱i̱t. So kɔn a kɔn ci lɛt a diɛɛr. Juc la kɔn a pal a kui̱dɛ Kuoth luäŋ nɛy, Kuoth luäŋ nɛy ci Kuoth kɔn luäk. Walɛ ci kɔn kɛ juc naan a kɔɔriɛn. Mɛ ruac kɔn a te wut a cal a Puɔl Na̱ŋ ni wän kɛnɛ ma kuɛ kɛnɛ wut a cal i̱ Kuɔl Manyaŋ Juk. Te kɛn kɛ duk. But ɛn walɛ min ci ko̱ tiɛthɛ, ci ko̱ tiɛthɛ, ci ko̱ tiɛthɛ ca kumɛ juc käraar. Cɛ puɔ̱t kɛɛliw. Ɛn wut mi cal i̱ Puɔl Na̱ŋ kɛ Leŋ Mamɛ kuäär Red Belt. Kɛ wut mi cal i̱ Puɔl Na̱ŋ kɛ Kuɔl Manyaŋ Juk cikɛ puɔ̱t ɛ walɛ kä duk ka Bor tɛmɛ rɔ kɔɔrɛ. Kä min wekɛ kä Bor ɛ wä ci ko̱r cɛ bɛc, ko̱r cɛ kumɛ juc, kä kumɛ cɛ rɔ mat kɛɛliw walɛ. Kumɛ kɛɛliw cɛ rɔɔdɛ mat ɛ walɛ. Mëë ci ben kɛ Pathai Thiaŋ ëë ca juɔc kamä Gawäär kɛnɛ dɔŋ kɛ mëë tekɛ tiɛm ëë ci ɣööm kä tiɛm. Ɛ kɛn dee yuac bɛ käp. So cɛ kur mi walɛ officially. Rom ni officially ci Kuoth kɔn ku luäk canɛ juɔc kɛɛliw ɛ tɛn thi̱n kɛɛliw kumɛ cɛ mat waŋnɛ kɛɛliw in diec ɛ dee bä ri lɔkä ca juɔc ɛ walɛ kɛɛliw. Ca juɔc na wurä kɔɔriɛn. Cuarɛ diɛɛr i̱ yɛ gua̱a̱th ti thi̱n cu diɛɛr dee ca juɔc naath ɛ kɔɔriɛn. Ɛn tämɛ Bor naath ɛ putdä. Kä duk naath ɛ putdä. Mɛɛt kɛ naath jiök ji̱ duɔ̱k kɛnɛ ji̱ Bor cuarɛ jiɛn. Kumɛ ja̱ lät ɛ bum. So security wee gɔaa cakɛ jiök ka yɛn. Mɛ kuɛ juɔcni dee yɛn di̱t ciɛ naŋɛ ɛ ciɛ ku juɔc ɛ ba kɔ bä näk te dee kɔn ba wee wä. Mi jäk kɔ bɛ kɔlɔ wä jäŋ nhiam. Ɛn walɛ tha̱a̱ŋ ji̱ Bor kɛnɛ tha̱a̱ŋ ji̱ duɔ̱k cikɛ yɛn ci wä ku yiër guɛl ya̱r kä Lake State. Tha̱a̱ŋ na cikɛ ben kä Maŋgala thar Bor. Kɛ ɣöö cɛ kumɛ joc. Ɛn kumɛ ku kɛnɛ ŋa̱th wän mëë kualɛ cäŋ Bor kɛ ɣöö Bor cieŋ ëë nyuur kɛ thi̱n. I̱ kɛ ɣöö dee ji̱ ca̱ŋ ëë di̱tɛ. Ɛn walɛ mɛ cɛ kumɛ ku joc rɛy dɔaar cɛ kumɛ ku joc. Ɛ ca kuam bä ji̱ kumɛ ca ku joc ni kɛ juc ɛ juc. Ëë gar Bor kɛnɛ putdä. Ci mëë la ŋa̱th ɛ thil. Ɛn Puɔl Na̱ŋ ɛ walɛ cɛ bar rɔɔdɛ cɛ ben Bor cɛ jiɛn kä duk. Ko ɛn gatdä kɔn wä nakɛ ben kä duk. Ɛn gatdä kɔn ɛ tär. Wä nakɛ ben kä duk. Kä ben nath kä duk. Ba rin ɛ Bor. Kä rin nath kä jɛ Bor. Ɛ jɛn wä dan kä Jubɛ. Ɛn te yiɛ gua̱a̱th ti thi̱n cu lɛn diɛɛr. Mi ca ku juɔcni jɛ puɔth kɛɛliw ci rɔ mat. Ɛ ca ku juɔcni puɔ̱nydɛ kɛɛliw. Ɛ ca juɔcni ɛ kɛɛliw, ca ku juɔcni ɛ kɛɛliw. So please, ɛ kɔn ci lɛl ɛ diɛɛr. Pal la kɔn ɛ pal jɛn ciaŋ kɔn ji̱ ŋäth ɛ diaal ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. La̱ŋ la kɔn la̱ŋ jɛn ciaŋ Kuoth ɛ käm kɛ juc. Cɛ ka̱m kɔn. Cɛ ka̱m kɔn. Ɛ ko̱r mɛ ko̱r Kuɔth actually. Ci Kuoth kɔn ka̱m juc. Cɛ rɔ mat kɛɛliw walɛ puɔth ɛn te Pathai. Kɛnɛ mɛ te kä tiɛŋ. But ca kä juc kɛn yɛl wal nikɛ cäŋ däär. Nikɛ cäŋ däär. Ca käp mec rɛ di̱t. Ca käp truck. Ɛn truck ram ɛ näk yɛ ciɛk dhatu. Ciɛk mi raandan. Mi te kɛɛl kɛ gatdɛ. So cɛ gɛr thɔrbiɛl cɛ bär, min cɛ gɛr bär, cuɛ gat duɔ̱c mac in di̱i̱t in te wi̱i̱dɛ. Cuɛ nyɔk bar, puɔ̱ny ciɛk ciɛk mi ciɛkdan. Ca wä ko̱r walɛ. Ɛ jɛn bär gɛr ɔ, gɛr truck. Cɛ gɛr bär, cuɛ gat duɔ̱c mac nhial, cuɛ nyɔk bar. Min cɛ gat duɔ̱c mac nhial cɛ bär kɛ lar. Ɛn truck la ram kua yoro rɛ piny, pun a yokɛn ɔ ŋɔ̱cnɛ ciokiɛn. Ɛn truck kɛnɛ Toyota ɛn ti a thi̱n ɛ te, ti te ri̱n mi di̱t. Ti canɛ käp ɛ tɔ̱rɔ. Ti cia mi liŋ la du rɛy kɔŋɛ. I̱ ca nɛ lɛl nɛ, kɔn i̱ ca nɛ käp. So So ca mɛ kɔ käp ca ni näk truck ca na näk ɛlɔ̱ŋ. Cia bi liŋ kä lur ruac ɛ ba ben kä media bɛ jiök i̱ tëë ti cak lɛl. Thilɛ cɛ däm mi tuɔɔk. Cɛ däm mi tuɔɔk. Cɛ däm mi tuɔɔk. Ɛ ko̱r mi na joc ciɛ nhieu la lat kɛ jɛ cɛ na joc. But kɔn kän kɔn joc. Ci kɔn joc wä kɔn ɛ gɔaa. Ay wä kɔn ɛ gɔaa. So gaat kɔn ɛ ɣöö i̱ ŋum la move ɛn dɔ̱diɛn kä kɛ. I̱ ŋum ba lɛl yɔ bakä ki runi kiɛn nɛy. Ci kɔn bi la discuss ɛ kä media. In bäkä ba bi clarify ni ɣöö ɛn tämɛ. Cuarɛ diɛɛr. Yuay kɔn thi̱n rɛy rɛ̈ɛ̈k puli. Thiäŋɛ ɛn tämɛ. Kɛ gaarä kɔn. Kä ca bap di in bo̱r ya wurä kɔn nap. Go̱r mey di bo̱r. Te dä ga̱a̱dɛ. Kä kui̱ny kɛ mey bä dup. Kɔn ga̱a̱dɛ ca kɛ ɣäm kɛ cu jiɛk. Ca mey jiɛk kɛ kɛ puŋ ni dhaat kɛ dee dɔaar. Kä ca kɛ riaw kɛ dɔɔr. Ɛmi bia ŋäc ɛ kɛl ɛmɔ. Puɔth ɛ watdä ben ga wäär thɛn i̱ di ben ga wäär. Ɛn ga wäär ya ga̱k rɛc. Kɛnɛ mec kɛl ɛ mi ca luäŋ. Ca bap ga wäär jɔk gɛ̈t kä. Ka yio̱ tɔn. So thilɛ gua̱a̱th mi cop kɛ na raar. Yɛ ruac diɛ kui̱n yɛn ɔmɔ wec gua̱a̱r. Ɛn a tɛ bɛ jiɛn bä wä duel bä wä tɔ̱ɔ̱c. Yɔ i̱ yɛ mɛ ci tuɔɔk ɔmɔ la̱r rɔɔd ɔmɔ bä ben ba lo̱c yɛ. I̱ yɛ mɛ ci rɔ la̱r dɔ yɔ mɛ bi rɔ la̱r dɔ i̱ yɛ gua̱a̱r bi rɔ la̱r jɛ ba lo̱c yɛ. Ya so mi bia ŋa̱c ɛn ɔmɔ. I̱ yɛ mɛ bi lɛl ɔ ba kɔ lo̱c yɛ. Gat dan gat Kuɔth Kɔŋ in te kä Nyirɔl la commissioner duŋ Nyirɔl. Ɛ ci wut mi cal Bul Makuëë wä juɔc raar. Jaathin a gua̱a̱th tëë thi̱n bä. Cän bi lɛ jiöŋ yɛ jaanikä. Ya. Gat Kuɔth Kɔŋ wi̱i̱ gɔaa. Kä bi thok in tekɛ jɛ bä kiɛ ja̱l in jäl kɛ jɛ. Dɔɔr mi a pay ni. So ba päl bä gɔaa. Kɛ gua̱a̱ mi tɔt mi a bi ben ni. Kiɛ kɛ dhɛmɛn mi a thi̱n. Cän bi lɛ jiöŋ yɛ jaanikä. But jaathin wi̱i̱ gɔaa. Rɛy dhuaar mi cɛ däk kui̱ mi kɛɛliw. Kui̱ mɛ bä gatdɛ. Cɛ wä päläŋ. Cɛ pɛɛn. Kui̱ mɛ cɛ pɛɛn kä gatdɛ. Kui̱ mi cɛ pɛɛn. Kui̱ mɛ kɛn kui̱ mi cikɛ pɛɛn kɛ diaal. So dee jiöŋ yɛ cuarɛ diɛɛr. Mi ji̱ ram mi kän mi̱th wä cam ni kön ni ɛn te bä loc bi kua̱n bä ku mi̱th. Mi ki̱n mi̱th mi ji̱n ɣä kampani gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Kɛ ji̱ Western world dhɛgɛn kiɛn ci ka̱ny nhial mɛ ɣän thilɛ dhɛgɛt dhaatu. Liɛŋdɛ jɛn ɛ nɛn ɛ kɛ bia kɛl media. Dhɛgɛt ɛ ka̱ny ni wi̱i̱dɛ cɛ wä gaar kä mɛ jɛ liɛl a li̱w ji̱ dhɛgɛn ni nɔmɛ. Kuän wanɛ jɛ cɛ wä pi̱w wanɛ kɛ cɛ puɔ̱n lathɛ nɛ thilɛ mi lɔ̱ŋ kä.